Zakaria bung 11. Lebanon khopi pukna. Aw Lebanon, meiin na sidar singte a kattum theihna dingin na kongkhakte hong in. Aw meilah sing, mau vongvong in, sidar sing a puk ta ngal a, a hoih tatate hihsiat a a om ziak un. Aw nou Basan tosaw singte, chiau vongvong un, gammangpi vat paih ahi ta hi. Ngai un, belam chingmite a mau vongvong ding ua, na thupina uh loh a a om ziakin. Ngai un, humpinelkai a humham a, Jordan gammang a theng ta hi. Belampu chi nihte, hichibangin Toupa ka Pathianin a chi hi: Goh ding belam honchingpa hong hi in, amau leiten a that ua, gawtin a om kei ua, amau zuakten Toupa phatin om hen, ka hau ta uh, amau chingten a lainat kei uhi, a chi uhi. Gama tengte ka hehpih nawn kei ding, Toupan a chi. Himahleh ngai in, mite michih a invengte khut leh a tou a kumpipa khut ah ka pe ding, amau gam a gawt ding ua, a khut ua kipan amaute ka hunkhe kei ding, chi in. Huchiin belamte a sumdawngte adia thah dinga om belamte chingpa ka hong hita hi. Huchiin chiang nih ka lak a, khat pen deihsakna ka chi a, a dang pen kizopna ka chi. Huchiin belamte ka vak hi. Huan kha khatin belam chingmi thum ka satkhia hi. Himahleh ka kha in amau a chimtak a, amau kha in leng kei a hon chimtak uhi. Huaitakin ken kon vak kei ding, a si dingte si henla, satkhia ka om dingte satkhiakin om heh. Nutsiatte khat leh khat sa kine tuah uhen, ka chi ta hi. Huan deihsakna kichi ka chiangkhun ka la a, ka sattan a, mite tengteng toh ka thukhun ka bawl ka suksiat theihna dingin. Huchiin huai niin a kitanta, huchiin pawlte laka genthei kei hon limsakten Toupa thu ahi chih a thei uhi. Ken a kiang uah, hoih a na ngaihtuah ua leh ka lohtak ka hon pia un, ka lohtak hon pia un, ahihkeileh tang un, ka chi hi. Huchiin ka lohtak dingin dangka sekel 30 a buk uhi. Huan Toupan ka kiangah, ka man dinga a seh uh man hoih belvel mi kiangah khia in, a chi hi. Dangka sekel 30 ka la a, Toupa in a belvel mi kiangah ka khia hi. Huchiin Juda leh Israel kikal ah ki-unauna ka suaksak theihna dingin ka chiangkhun dang, kizopna kichi pen ka tumtan hi. Huan Toupan ka kiangah, belam ching mihai vanzatte kilak nawnin, a chi hi. Ngaiin, gam sunga belam ching mi ka bawlkhe ding hi. Aman satkhiaka om dingte a veh kei dia, delhzaka om dingte leng a zong sam kei dia, satkeh a omte leng a hihdam sam kei ding, hoih leng a vak sam kei dia, himahleh a thaute sa a ne ding a, a chinte nangawn uh a tolsak ding hi. Belam honte nusia, belam ching mi phatuamna bei tung a gik hi. A ban tung leh a mit taklam tung namsau in a dou ding a, a ban a keu gawp kiuhkeuh ding a, a mit taklam a mial bikbek ding, a chi hi.